Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿы: амилаҭ культура ахьуныруа аҭыԥ ҿыц, Пицундатәи амфитеатр еиҭашьақәыргылоуп. Еиҳа ргәы иақәшәои аҭааҩцәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа арепертуараҿы? Атеатр уахәаман иара изы. Сынтәа 110 шықәса ҵит Аԥсни Асовет Еидгылеи жәлар рартист Шәарах Пачалиа диижьҭеи. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп ҳҭыжьымҭа. Алашарбага ҳәа иахьашьҭоу Аҟәатәи амилициа аҭыԥ аҿы оперативтә зинч змоу амилициа алеитенант Манча Кьахьба даангылоуп. Имаҵуратә уалԥшьақәа дырхыҳәҳәаны амч ихы иаирхәеит ҳәа ашьаус хацыркуп. Кьахьба иганахьала. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь апрокуратура хада. Ашьаусԥшаара ишьақәнаргылеит ҳазҭоу ашықәс жәабран мза 3 рзы Манча Кьахьба Асҭамыр Сабекиа 11-нтә дышисыз. Ҳмилаҭцәа зхоу апрограмма, аԥсуа фильмқәа, аколлективқәа, афольклортәи асахьаркыратәи ансамбльқәа ҳәа рҟазара ахьаадырԥшуа асцена еиҭашьақәыргылоуп. Игәыгәҭажьны иҟаз Пицундатәи амфитеатр аадыртит. Рыԥсы ршьарц, акы рбарц, ираҳарц уахь имҩахыҵлар рылшоит аҭыԥантәи ауааԥсыреи асасцәеи. Ажәабжь иацылҵоит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Аԥсабара иарҿиаз аҭыԥ ссир аҟны идыргылаз Пицундатәи акурорт аӡбахә ззымдыруа дарбану? Араҟа аԥсшьара иазгәышьуан Асовет Еидгыла аамҭазы. Иџьашьатәӡам аԥсшьара иахьаауаз иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә чынуааи аҳәаанырцә еицырдыруаз ауааи. Аҭыԥ машәырны иалхмызт, Пицундатәи аԥсаҵлақәа агәабзиара зда ыҟам аҳауа ахылҵуеит. Ашәаԥыџьаԥ агәаны, 30 шықәса раԥхьа иргылан иаарту амфитеатр. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рзеиԥш Пицунда асасцәа рзгьы ԥсшьарҭа ҭыԥын, аха 10 шықәса инареиҳаны игәыгәҭажьны нап адкыламкәа игылан. Аха иахьа иара ҿыц аԥсы хаҵаны аусура иалагеит. Уи зыбзоуроу Пицунда инхо ақаҩбақәа рҭаацәа роуп, қьырала иргеит. Абри аҭыԥ аҟны сзыхәыҷыз нахыс 12-ҟа шықәса схыҵуан, ихынӡасгәалашәо, раԥхьатәи сусура акәны иҟалеит. Аусура салагеит абра, есуха сахьаркыратә фильмқәа аҿаскуан. Убри нахыс абри аҭыԥ сгәы азыбло иалагеит. Сзыхәыҷыз нахыс сазхәыцуан абри аусура еиуеиԥшым аганқәа аҭаны, насгьы аԥсуара злаҳартуа абри аобиект аҿы закәытә мероприатиақәа имҩаԥгатәу убри шазхәыцуаз, убас иҟалеит сыԥсҭазаараҿы иахьа. 28 шықәса санырҭала, убри рзы исоут аҭагылазаашьа абри аус адызуларц. Дауҭ иаб Уасил Ақаҩба иԥсҭазаара зегьы аҟазара иадҳәалоуп. Иара Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Иаарту амфитеатр аҭоурых бзиаӡаны издыруа артист игәалашәараҿы иаанхаз рацәоуп. Аҭыԥ хтны аԥсақәа рыҵаҟа кино иахәаԥшуан, аконцертқәа ҟалон ара, иӷәӷәаӡаны афестивальқәа мҩаԥыргон, абри ЮНЕСКО аҟынтәгьы абра афестивальқәа мҩаԥаагон, уи аибашьра иалагаанӡа. Асахьаркыратә фильмқәа, ахаԥшьгаратә коллективқәа, иеиуеиԥшым афольклортә, иара убас асахьаркыратә ансамбльқәеи афестивальқәеи, агәырҿыхаратә программақәа уҳәа ирацәахоит ахәаԥшҩы дхызхуа. Изакәызаалак ансамбль ҳадаҳкыларатәы иҟоуп иахьа. Бзиала иаабеит, иааит, ҳаицәажәеит, иҳадаҳкылоит. Еиҳарак идеиас иамоу уи ауп. Ҳара абарҭ иаҳзаауа аԥсшьацәа аԥсуа аҭоурых зҳәо акиноқәа, ҳара ҳкультура, ҳансамбльқәа иҳамоу, абарҭқәа зегьы, абарҭ ирдҳарбарц ҳҭахуп. Ара излауала инаҟаҳҵо, иааҟаҳҵо зегьы аԥсышәалоуп. Ажәакала, амфитеатр ҳаԥсуа культура, ҳҟазара ӡырызго акы акәхоит. Аԥсуацәа зхоу аҭыԥ зныкала иаднаԥхьалар алшоит 850-ҩык аҭааҩцәа. Ара уажәы ҳара планс иҳамақәоу усуп, абри шьыбжьонла афестивальқәа, ахәыҷы фестивальқәа ааны абра аицлабрақәа рымоуп. Убарҭ шьыбжьонла ари асахьаркыратә фильмқәа урҭ хәымҽхан иҟаҳҵароуп, избан акәзар илашьцазароуп. Илашьцазароуп. Аконцертқәа уигьы хәымҽхан акәхоит, избан акәзар хәымҽхан ауаа Акы анырфалак, акы аныржәлак, рыԥсы ныршьалак, џьара акы рбар рҭахуп, акы раҳар рҭахуп, рыԥсы ршьар рҭахуп. Ара џьара ӡыхьшәашәак иман дааиргьы азин имоуп, иифо акы иман дааиргьы азин имоуп, дтәаны иԥсы шьо, аконцертқәа дрыхәаԥшуа, асахьаркыратә фильмқәа абас дрыхәаԥшуа, абас ҳгәы иҭоуп. Амфитеатр апрограмма иара ахатә даҟьаҿы иркьыԥхьуеит. Сариа Кәарцхьиԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, Музафар Астанов, ҷыдала «Сабшалазы». Изеиԥшрои Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа аԥхынтәи арепертуар? Ҳаамҭазтәи ахәаԥшҩы еиҳа дхызхуа иарбану? Афилармониеи ахәаԥшцәеи реимадара ҭылҵаауан сколлега Амра Зарандиаԥҳа. Ишәасҳәо акоуп, шәыԥсуара шәмырӡын, бираҟҵас инажәгала аԥсуа идоуҳа, ашьыцра гызмалра ацәгьоура нҭажьны ҳпатуны иныҟәагап ҳаԥсуара. Амузыкатә ҟазара арҿиареи аларҵәареи знапы иану усҳәарҭоуп афилармониа. Араҟа жанрла еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи аконцерттә программақәа рыдыргалоит. Аԥхынтәи амзақәа рзы афилармониа аҭааҩцәа ирзыԥшу акультуратә хҭысқәа маҷым. Убас иаҳхәыцит, асезон ҿыц аналаго, асолистцәа еизаны, программак, илахҿыху программак ҳахәаԥшцәа, ҳазыӡырҩцәа рыдыргаларц. Нас убригьы ҳаплан иалоуп август мзазы, аха август ҳзааиаанӡа, ииуль мзазы даҳзааиуеит еицырдыруа Урыстәылатәи апианинорҳәаҩы Евгени Михайлов. Уи 2011 шықәсазы иман аконцерт Аԥсуа филармониаҿы, иара иқәгылара даара ибзианы ирыдыркылеит амузыкантцәа, аекспертцәа, Челиабинсктәи афилармониа асолистцәа. Сынтәагьы иаҳзааиуеит иаҳзымдыруа артистцәа ҿыцны, ҿыц ахьӡқәа: Павел Кожевников, Роман Севастьянов, руаӡәк бандонеон ирҳәоит, уи аинструмент макьана Аԥсны иаҳмаҳаӡац. Концерт далахәхоит ҳара ҳсолистка Кристина Ешԥҳа. Убырҭ рпрограмма еиҳараӡак аргентинатәи танго ала еиқәыршәоуп. Аҟәа рықәгылара адагьы, Челиабинсктәи асолистцәа ықәгылоит Пицундатәи аорӷантә зал аҿы. Убырҭ рконцерт уа дрылахәхоит Лука Гаделиа, ицырҳәоит органи, бандонеони, фортепианои, Кристина Ешԥҳаи, ԥшьҩык ықәгылоит аорӷантәи азал аҿы ииуль 13. Ҳара ҳҿы ииуль 17 азы. Убасгьы афилармониаҿы иқәгылалоит акәашаратә ансамбльқәа, аҭааҩцәа ирымоуп алшара урҭ рҟазара ахәаԥшра, ҳмилаҭтә культура ззымдыруа уи азааигәахара. Планла иҳамоуп еиуеиԥшым аусбарҭақәа, акәашаратә рансамбльқәа рықәгылара, ирацәаӡоуп аконцертқәа, ииуль мзазы, август мзазы акәашаратә ансамбльқәа злахәу. Уи нас аԥсшьаҩцәа рзы убас ирхәыцит ансамбль анапхгаҩцәа. Аԥхынтәи ҳафиша еиқәыршәоуп еиуеиԥшым аформақәеи ажанрқәеи рыла. Амузыкатә концертқәа рыдагьы ҳафишаҿы иҟоуп атеатралтә спектакльқәа, иаҳзааргоит илахҿыху акомедиақәа, атеатралтә комедиақәа ииуль мзазы, август мзазы. Иара убас даҽазнык Аԥснытәи афилармониа асценаҿы дықәгылоит иқәыԥшу, аха еицырдыруа аԥхьаҩ, аԥсуа ҭыԥҳа Еланда Џьыкырԥҳа. Афилармониа асценаҿ иқәгылоит аҭыԥантәи артистцәа реиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы. Ахәаԥшыҩцәа еиҳа бзиа ибаны изҭаауа иарбан усмҩаԥгатәу ҳәа ҳазҵаара Есма Џьениаԥҳа абас аҭак ҟалҵеит. Шәара игәашәҭахьазар акәхап, иаҳзааиуеит Нхыҵ Кавказтәи ақәгылаҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, убысҟан ҳзал ҭәуп. Аха аклассикатә музыка концертқәа анымҩаԥаҳго, убас иаҳзыртәӡом азал, аха уигьы аилкаара амоуп, азалқәа ҭәӡом иара егьырҭ ақалақь дуқәа рҿгьы. Уи даара проблема дууп. Хәыда-ԥсада иҟаҳҵо зны-зынла ауаа изнагоит, аха зны-зынлагьы азал анҭацәу ҟалалоит. Избан акәзар, убас иҟалеит, ҳауаажәлар иашьцылеит еиҳа имариоу, иласу, илахҿыху аусмҩаԥгатәқәа, аконцертқәа, ахҭысқәа. Иаҳҭахӡам хәыҷык узызхәыцша, агәырҩа уазхәыцуа, адрама. Хәыҷык ҳрыцәшәо ҳалагеит, избан акәзар, ҳаԥсҭазаара ҭәуп еиуеиԥшым, ихьанҭоу, угәы узырхьо ахҭысқәа рыла. Афилармониаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рҭааразы ауааԥсыра абилеҭқәа аархәарц рылшоит иара афилармониа акассаҿы. Иҟоуп алшара убасгьы аелектронтә билеҭқәа риуразы. Ҳаргьы аамҭа ҿыц ҳацныҟәоит, акассаҿы иааухәар ҟалоит абилеҭ, аха уи аконцерт арыцхә иазааигәаны аусзуҩ аусура дҭыҵуеит, абилеҭқәа лҭиуеит, аха заанаҵы иаархәар рҭаххозар, иҟоуп егьырҭ аплатформақәа, Ticket.me, ҳаргьы урҭ аус рыцаҳуеит. Иара убас сынтәа ҳалагеит аус рыцура А-Мобаил, компаниа А-Мобаил, урҭгьы рофисқәа рҿы ҳбилеҭқәа рҭиуа азин ҳарҭеит. Афилармониа ахаҭа имҩаԥнаго аконцертқәа, абилеҭқәа рыхәқәа даара иҳаракӡам, ҳара еилаҳкаауеит изеиԥшроу ауаажәлар рҭагылазаашьа, рфинанстә ҭагылазаашьа, убри азын абилеҭқәа 300, 500 мааҭ иркуеит. Егьырҭ, ишыжәдыруа еиԥш, афилармониахь имҩахыҵуеит еиуеиԥшым апродиусерцәа, артистцәа аазго. Убысҟан урҭ рхаҭа ирхәыцуеит абилеҭ ахә зеиԥшраху. Аҿар афилармониахь имҩахыҵуеит, аха акультуратә ԥсҭазаарахь иҵегь азҿлымҳара аадырԥшлар бзиан ҳәа азгәалҭеит асахьаркыратә напхгаҩы. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿ имҩаԥгахо аконцерттә программа шәа ишәмыжьын. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дахьаԥсыуаз аҭакԥхықәра иднаҵон, мчык ҳаманы ҳҟаландаз ҳәа дхәыцуан. Изанааҭ иара изы иԥшьан. Сынтәа 110 шықәса ҵит Аԥсны жәлар артист, Асовет Еидгыла рартист Шәарах Ԥачалиа диижьҭеи. Ициз абаҩхатәреи ипрофессионалҵара бзиеи Аԥсны анҭыҵгьы деицырдыруа дҟарҵеит. Асценеи аԥсҭазаареи рҳәаа еилазҵаз актиор изкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Иара атеатр аҿы ароль дыхәмарӡомызт. Иара изы атеатр уахәаман, амаҵ азиуан, иҳәоит актиор Сырби Сангәлиа сынтәа 110 шықәса зхыҵыз, Аԥсны жәлар артист, Асовет Еидгыла рартист Шәарах Ԥачалиа ипрофессионалтә ԥсҭазаара даналацәажәо. Шәарах Ԥачалиа актиорра мацара акәӡамызт, уи атеатр амаҵ азиуан. Насгьы уи, ирымҳәои, актиор дыхәмаруеит ҳәа, дыхәмарӡомызт. Ари ауахәама иҩнало ауаҩ иеиԥш акәын дшыҩналоз. Уи имаҵуроуп, уи иԥсҭазаароуп, уи аԥааимбар ҭыԥ аҿы днеиуеит ҳәа иԥхьаӡоит азыҳәаны, даҽакала ихымҩаԥгашьа ыҟами зынӡа, ишабалак ҳәа акәымкәа, убыс иҟан иаргьы иҩызцәагьы рхымҩаԥгашьа. Уи ирнаҭон аҭагылазаашьа, абра ахаҿсахьақәа ибзианы раарԥшразы. Ақәгыларақәа ҟалаанӡа, сааҭки бжаки шыбжьоу дааны, аҭыԥ ԥшааны ихы аус адиулон. Ирҿыцуан абанҭ ицәаныррақәа. Уи знык ишыҟаиҵаз акәымкәа, есымша инацҵа-нацҵо. Шәарах Ԥачалиа инапы злеикуазаалакгьы амч изҭоз, ԥхьаҟа дызгоз дахьаԥсуаз акәын. Аԥсҭазаара иднаҵоз аҭакԥхықәра шицыц ицын ҳәа азгәеиҭоит жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Иара Шәарах Абзагә-иԥагьы, дара абиԥара зегьы, зегь реиҳа ҟазшьас ирымаз раԥсуароуп ихыԥсуааз. Уи еиҳаз дара рзыҳәан егьыҟаӡамызт. Убри анахыс рҵара, рҟазара, рхымҩаԥгара, абри амилаҭ культура аҟазараҿы аԥсуа театр аҟазара иазкыз, нас урҭ ашәаҳәарагьы, акәашарагьы, зегьы-зегьы, иааҟарҵоз зегьы ҵаҵӷәыс имаз, ҵаҵӷәыс иамаз ихыԥсуааз ауп. Аамҭа аныцәгьазгьы, ауаа андырӡоз аҟазара, иреиӷьӡаз дрылганы амаҭәақәа ҩба даныршьуаз, дандырӡозгьы аамҭазы, Шәарах ахаан ԥсуак иаҳасабала шәымҭак адамхыргьы, иаԥсуара имҭиит, иҟазара имҭиит. Аамҭала афестиваль дуӡӡа Қарҭ иҟарҵон, ақырҭцәа ирыҩуаз, ирҳәоз анигәамԥха, мап икит, дымцаӡеит, аԥсарагьы дацәымшәаӡеит. Уи аамҷыдахаз Шәарах дрылукааратә, актиорра ду адагьы дрылукааратә дызлаҟоу акы дрежиссиорын. Азизи иареи шықәсык Москва арежиссиорра аҵара иалгеит. Иахьа уажәраанӡагьы џьашьахәыс исымоуп абри асценаҿтәи русуреи рыԥсҭазаареи, иара аԥсҭазаараҿтәи рыԥсҭазаареи аҳәаа ахьыҟаз узыԥшааӡомызт. Ицәажәараҿы, иҟазшьаҿы ииҳәаз ҳәан, иажәа акапан аман. Егьыс агәыразра, аҟәымшәышәра ҳәа рымҳәои, ҟазшьас иман. Акы ҳаԥсаны, мчык ҳаманы ҳҟаландаз ҳәа ихәыцуаз дрыԥхьагылеит Шәарах Пачалиа. Еиликаауан аԥсуа жәлар аидгыларак ахь ишкылнагоз. Ихы деигӡомызт. Ԥсабарала илаз абаҩхатәра ааирԥшыртәгьы алшара иоуит арежиссиор-арҵаҩы Васили Домогаров дызхагылаз астудиа данаднакыла ашьҭахь. Дырмит Гәлиа амилаҭ театр арҿиара напы анаиркыз аамҭазы иалырԥшаауаз аҿар дрылашәеит. Астудиаҿы рҵаҩыс диман акультура аусзуҩ Кондрат Ӡиӡариа. Анаҩс дҭалеит Шоҭа Русҭавели ихьӡ зху атеатр аҿы еиҿкаау астудиа. Дрылгеит ГИТИС акурсқәа. 16 шықәса ихыҵуан аспектакль «Қьараз» аҿы Гьедлач ироль анынаигӡаз. 1931 шықәсазы актиор ишәы хәаны ахәаԥшцәа рыбла иқәыԥхеит. Аспектакль нҵәон, аха ихаҿсахьа наунагӡа ахәаԥшцәа рхаҿы иаанхон. Асценаҿы имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа изхомызт. Иара иԥшаауан иаарту, хыб змамыз асцена, атеатр анҭыҵ. Сара иахьа даараӡа исҭахын абарҭ аҟазацәа дуӡӡақәа ҿырԥштәыс еиҳа иҟазар урҭ ирышьҭанеиуа, уи нас еиҳа-еиҳа абиԥарақәа еиҳа-еиҳа ицацыԥхьаӡа, иаҳа-иаҳа ҿырԥштәыс рыҟалара маҷхошәа збоит. Урҭ ари уалбагоуп, ма аусурҭа ҭыԥуп ҳәа иааиӡомызт, уажә иахьа хәыҷӡак ус иҟалазшәа збоит, усурҭа ҭыԥуп, аха аусурҭа алҵшәа маҷуп азыҳәан даҽаџьарагьы иҳамҩатәны аус аауроуп, мамзаргьы атеатр ҳусура хәыҷык иҳамҩатәшәа аус аауроуп, агьырахь ҳхы ҳахәароуп, егьуп ҳәа уҩыза азҵаара урҭ зынӡа рцәа иалашәаӡомызт, рыхшыҩ аиааишьа амаӡамызт. Шәарах Пачалиа убас инаигӡон ароль, дарбанызаалак ахәаԥшҩы ихы-игәаҿы инеиртә еиԥш. Уи зыбзоураз, иааиԥмырҟьаӡакәа ихы аус ахьадиулоз акәын, лҳәоит амузеи аиҳабы Зулиа Кәакәасқьырԥҳа. Абиблиотека нижьӡомызт, аԥсшьара дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы дцаны, абарҭ аматериалқәа алԥшааны иганы, нас хазы даҽаџьара иҽԥхьеигон, аӡәгьы дахьиԥырхагамхашаз убраҟа абни деиликаар иҭахын, абни зроль наигӡоз ауаҩы ихаҿсахьа. Убри даараӡа аҭакԥхықәрала дызнеиуан. Абанҭ апиесақәа зегьы нҭырҳәцааны, игәақәԥымҵәаӡакәа убри дашьҭан, идикциа уамашәа ибзиан. Уажәа иуҳәаз аҵыхәанӡа итәоу иаҳароуп ҳәа. Исгәалашәоит аҳәынҭқар Лир. Иара ахадаратә роль дыхәмаруан, сара Освальд сыхәмаруан. Убасҟан иҽаназыҟаиҵоз аҳәынҭқар Лир аԥсуа актиор дыхәмарт ҳәа џьара ирбозар акәхап, ираҳауазар акәхап, абри сара ҿыцк сзаламгылар, ибзианы иҟасымҵар, нас аԥсуаа рҟазара, ркультура ҳаракуп ҳәа зларҳәо ҳәа иԥхьаӡаны, убра убыс иҟоуп аспектакль аҿы, абри Лир илақәа анҭырхлак, ихы доужьны дандәықәырҵалак, абна дылахоит, алашьцара, амлакра, амфадара, абарҭ инашанақәа ибзианы инырырц азыҳәан, нас убри ҟазарыла асценаҿ иааирԥшырц азыҳәаны ҵхыбжьон, асааҭ 2, 3 ашамҭаз дгыланы дцаны Гәымсҭа аҩхааҿы уаҩ дахьыҟам, ԥсҭазаара ҳәа ахьӡми, нас, иара ԥсабарада акгьы ахьыҟам, абна ҵхыбжьон, ҵхыбжьон ҿыҭуа, абни аспектакль аҿы ишыҟоу еиԥш, убратәи иажәақәа убра иҵон. Актиор иааидкыланы инаигӡаз арольқәа 150 иреиҳауп. Аԥсны анҭыҵгьы ахьӡ-аԥшеи азхаҵареи иоуит еицырдыруа аспектакльқәа «Отелло», «Акрал», «Лир» рҟны данцәырҵ. Режиссиорк иаҳасаб ала 30 спектакль инарзынаԥшуа еиқәиргылеит. Ихаҭагьы инапы иҵыҵит иакымкәа-ҩбамкәа апиесақәа: «Ачара ду», «Гәында», «Мазлоу», «Зегьы злоу» ҳәа. Абарҭ атеатр амузеи аҿы иҵәаху афотоҭыхымҭақәа «Медеиа» аспектакль аҟынтә иаагоуп. Шәарах Пачалиеи Минадор Зыхәбеи еицынарыгӡеит ароль хадақәа. Иара ықәыргылан ареспубликатә стадион аҿы. Адекорациақәа оумашәа мчык урҭон ҳәа азгәалҭоит Зулиа Кәакәасқьырԥҳа. 1176 шықәса инаркны 12 шықәса Аԥсуа драматә театр дахагылан. Ари аамҭазы атеатр атруппа Асовет Еидгыла аҳәынҭқаррақәа жәпакы ирҭаахьан агастрольқәа рыманы. Аамҭак азы аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Уаҟа еиҿикааит асатиреи аиумори ртеатр Чарирама. Иара убасгьы амоноспектакльқәа иманы дықәгылон. Иара ихьӡ зху Тҟәарчалтәи атеатр аҳәынҭқарратә статус аманы ашьаҭа икит, акыр шықәсқәа еиҳабыс даман. Режиссиор хадас аус иухьан Ижевсктәи атеатр аҿы. Акритикцәа акырынтә иазгәарҭахьеит Шәарах Пачалиа ажанрқәа зегь шеиқәҿиоз, икомедиаз, итрагедиаз, ифилософиатә драмаз. Драматург иаҳасабала ииҩуаз апиесала абызшәа аизырҳара арыцқьара дазықәԥон. Абызшәагьы аамҭа иацныҟәоит, аҽеиҭанакуеит, убригьы азгәеиҭон адраматург ԥсабарала илаз абаҩхатәра ҵаула еихеиҳаит ҵарала. Актиор иман апрофессионалтә ҵара бзиа, убас еиҟараны иқәҿион арольқәа зегьы, ахәаԥшҩы игәы наунагӡа дҭашәон. Шәарахи сареи, сара ус насыԥны Анцәа исаҭәеишьеит, Шәарахи сареи, ну, сара салан аспектакль Минадори иареи. Оҭар Иаселиани ҳәа дыҟан, уи драматург, ҵарагьы змаз драматург бзиаҵәҟьан, ауардын ааҳәаанӡа ҳәа аспектакль абра иқәдыргылон, сара иҷкәынцәа руаӡәк сыхәмаруан, Минадори Шәарахи срыцхәмаруан. Абыржә санаауаз сазхәыцуан, аамҭа зегьы иасуеит, нас аамҭаха. Закәытә ҭагылазаашьа ссирзеи убарҭ ирыдтәаланы арепетициа аҟаҵара, насгьы ахәмарра. Ус дара, ус абас иааҩналаны иналагон нахыс. Даҽа дунеик, даҽа ԥсҭазаарак. Ихузымдыруа, аха аинтерес дуӡӡа зҵоу адоуҳатә ԥсҭазаарахь укылнаго, ус дара Анцәа ишаны иҟан, ус дара азыҟаҵан, дара уахгьы-ҽынгьы аус руан. Нас еиҭарагь ҳаицыхәмарит иареи сареи абри Константин Гамсахурдиа «Амза амҵарсра» ҳәа. Сара Ҭарашь Емхаа ироль сыхәмаруан, иара ахадара, ана, абни аколхозқәа анааиуаз абри, абарҭ зегьы ирымаз анрымырхуаз, егьиуаз акаамеҭқәа аныҟаз Ажәанба ироль дыхәмаруан, Минадор иԥшәмаԥҳәыс дыхәмаруан. Шәарах Пачалиа арольқәа наигӡеит асахьаркыратә фильмқәа «Хҭырԥа шкәакәа», «Амзаҿа ангыло» рыҟны. Иҭижьит 200-ҟәык «Сара сзанааҭ актиор» иҩны. Шәарах Абзақә-иԥа иԥсҭазаара далҵит 2000 шықәсазы. Анышә дамадоуп Аҟәа ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи рпантеон аҿы. Адунеи аҿы нас атеатр ҟазара иааҟоуҵоз зегьы ауаҩы ихы-иҿы, игәы-иҿы иаанхаратәы, аԥсы ҭаны нас иахәаԥшуа акы изаанартәы, дазхәыцратәы, абри аҩыза аспектакльқәа рыҟаҵареи, абри аҩыза атеатр зыԥсы ҭоу, акразҳәо, рыуаажәлар уахгьы-ҽынгьы ргәы иҭыхо, рыуаажәлар ргәаҿынӡа инеиратәы иҟазҵоз дырбаҵәҟьан. СССР жәлар артист ҳәа ахьӡ ҳаракын ихырҵәо «Советская Абхазия» агазеҭ ианылаз астатиаҿы ацыԥҵәаха иаҳәоит: Шәарах Абзагә-иԥа Пачалиа ибзианы дадыруеит аԥсуа театртә ҟазара. СССР жәлар артист ҳәа ахьӡ ианашьахаз хҭыс дуны иҟалеит ҳавтономтә республика зегь азын. Иахьа атеатр амузеи ауадаҿы иҵәахуп хәы змаӡам афотосахьақәа. Иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Марица Пачалиа дназлоу афотоқәа рыгәҭаны. Аԥсуа театри акинои даҽа милаҭк иаламҩашьартә иҟазҵаз актиорцәа дуқәа ҳажәлар рзы ибаҟақәоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала сабшалазы. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара иашәымкын. Абзиараз.